Inche okorora kwane, gose enchera anyigwete, ogokwangu na bake bake bako bako enkoro yanyegera, inche nanye komanya ng'a amaene pi ng'a enkoro nkobere iga, yanyegera na amang'ana naro oratebiwe ng'a ebi ekoe gose ime yago otware chinguru chikoreme pi, otigare kore omunyonge. Bono bono inche nabo onyigwete igo naende bono, egento kende ekebe pi, yaani mpaka nka, bono nyowe mama okororire rero, eraundi ende mambia ende mambia naki agocha kombu nkai gwachire. Inche timotebeti kende, namotebeti nomosani Bono one bono bw'esukuru. buna buna kwarigereria emiaka eria ya mama, mbura na omonto omonene na nabwate reasons akorengereria ng'a yaya, ere iga na iga, moiseke oria ochete iga iga, yaya. Anyway aye aa buna gwachorire, timbwati mochando bono, eh. Aiga aro Nyasaye ombwate, yaani mpaka isiko, yaani omonto Korwa aria gocha iga ache iga yaani mpaka iga ache gonteberia amang'ana ekabira aya ng'a. Tata nonkae omogeni aende. Naki ogechiri ogogete naki ore iga bono. Kai, gwatari buna abarogi. Abarogi abwo naye kwabatoma bacha? Ah, gwakwana onde naki ngokora. Tiga ngotebi iga nyanchama, gaki tonsumbua bono iga egento ndagotebi gioka iga, inche emechando obwate, genda aye oye oyerigi naye eragosumbua, oikara o- orora gose okorara naye orarengereria. Kwani ninki ekebe by the way? Kwani nakoboria ase Genda obobe? kora iga gaki, ase ogwancha, ntageti konya koiranerania naye gose tonye koumana naye gose tonye gokwana na onde bwensi. Egento gioka oragore gaki tiga ng'ora esoka gochia aria ng'ora iga, nkorora buna ensara egoeta egochoka igoro aria amagachi goeta, Inki kora giakogecha? boigo. Inche tindi kwenda mpaka ontebie, ningo sayi momura ominto, otantebeti mechando yao ng'a oratebie. Nagotebirie boronge iga na naki gaki. Toratigane naye, bono omogeni oria aende. Gatemo nangokwana naye, gwa. Ngekebe manya ekero ogechire obwate ekieni ekiya seka. Ngekebe kwani ogwatigire gose hakuba bwako Ngekebe By the way, noki ngoseka iga? Etari kawaida ya ratemo, inki gose eke? Lazima amanye. Nanchera nagoichania, nagoichanire pi, yaani gento nkeri kebe ng'a omonto akorigereria ribaga. Gose oyagotamera, ngiye gose gaki aroro. Eba, Mbuyande. ng'o oyo ominyoka gochia rogoro? Inche natenge nere. Mwarenge nere, nki agotamera ere? Naki nasinyire. Mwarenge nere bono tamogotiga. Ase naro ogocha gocha iga, okominyoka gochia rogoro. Naki nachia iga ndore mbabo ng'a abarore ndagotama, ngike kianya, ngike are omote yane. Kwani nki mware gokora nsa? Toba chisiara chiaito. Nomaete? Yaya nanyakora. Kwani momanyene ntamaeti? Rituko ndiro nakoroche moino aria. Ati? Kwaetete ase twarenge. Inche? Eh. Tamakoinyora buya, ekieni kiane okana kwaroche rituko erio. Naye, inche ntatinda? Tinkagereti. Tari ayio twabwate. Iga iga omanyete ki, ekero nare korwa korwa iga iga, nigo iga nyabete arenge, tema ngokoboria oyo gose na namanya egento buna eke. Aye noyo oerie, yaa noseini. Baba sister, inche tinkomanyeti, ntwachete iga igaa, ntwachete iga iga na ebraai yane, tokanyora onde taiyo nchera iga iga, bono iga twachire, twakonyorire. Gaki notoerese gose aye noyio bw'ekenyoro eke, ekiagera Nyabeta she's my sister, nwabwateire rogoro aria, noroche rogoro aria iga aria, nwabwateire naende ninche naroche buna akobwata, notoerese. Naki gwateba Nyabeta? Nyabeta. Nyabeta. Rieta eri ndiri rigeni. Igo nabo ogototebia ase aria. Yaya tindateba Nyabeta oyio okorigia, iga ekonyora ntobwate Nyabeta, Nyabeta nare eclassmate kiane, bono tingomanya Nyabeta oyio okorigia. Lakini kinde igo nya eripoti ende yonsi kuhusu Nyabeta ase omonto osirete, nabo nkogo update. Niko poa. Naki? Mbuya nde. Aye rende naki? Inche mbuya. Nabo bono gotara ebinyoro iga? Gotara tari bobe. Nilikuwa tu natembea kidogo kidogo tu. Korwa twagasigete esukuru. Eh, bono Talking of esukuru, koratiga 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 koratiga. Eh. Ogacha minto. Ngakori. Ogete ngogete kwandigeti, ulichoma ma ulichoma. Eish. Omanyete? Karatiga. Ah, koratiga nkoerese. Buna gwachete, inche nachete nka, tonyoreti nkere. Eh. Nilikuwa nimeenda kwa shosho yangu. Alafu sikuwa nimesema, sikuwa nimesema kwa mama. Nimetuma mama lakini mna Kwani gocha mino mbobe? Ah ah. Si ati ogocha minto mbobe. The problem is hata ungeni call, hata ungeniuliza niko wapi siko na mambo yangu. Azi, we ni bestie, mbona ni call? Najua kwenu. Alafu ometuwachete nerisakara rioyonde bono nabwate option bono ngarora tikatoche. Kwani mbobe? Shida tari ati mbobe, neri mware gonte juzi kwa home. Alafu bono mama nkomanya are ngocha namong'aini ebinto. Juu namotebeti ntorasieka, chingara omanyete ki nairanire minto iga, gosoka eh dramas. Mama are omobe omobe bobe, bono ngateba, tiga ng'itere obaba, mae gocha. Tiga bono mae korwa ng'a mwachete. Kwani mama nagoitete? Takong'ita lakini, omanyete trust gekoera nomanyete abaibori. Nimete lakini bono pole rende. Lakini mbuya aye, bono igo ndimogocha gochani, moche moche moye. Bono noro? Ee inche nonya. Kai ngochi nende buna mwachomete igo bono iga, nonya saini ebahati kwanyorire. Nyomba Gwakora nyomba. gwasoka. Aye mama omino mbogare nki eki bono, saya aye nomonto bwe university nki eke? Neba inche tindi korendwa ekero nende high school nari mama akandendire saii bono nkarenge arachake korenda esukuru iga arenge okorenda are. Hallo, hallo, yes, kae bono gwachia, lakini bono rende, egento inche omanyete buna riria kwang'akerete marogoba ng'a nchiche rero mambia indong'e ebesa eria. Eeh, eria eria nakorereteeee eria nabutorerete echae, naye nakoyeburuga, eh. Bono rende ngasaba gwantebeti ng'a ng'e nchiche bono iga nigo nataka komanya ng'a nore nyomba. Aaaa rirorio bono, gwateba ng'a nchiche moino okwe rende, inche bono ntanywa amarwa tata, nchiche gocha gokora ki abwo ase ekenyenga. Naende naende kongocha naende akabesa akwo gokong'a naende naende ngosabunde naende ng'a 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 togorere amarwa inche tintageti gento ekio. Aye totoumerane maate iga aria epaara, aria mwago korwa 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 maate iga aria, eh. Nakobwatire bono bwango iga. Ka- Karate tata. Eh. Kara karanchunga karanchunga. Inki naende kiaba? Ng'ai mama ande na omwana. Ng'ai mama aire omwana gochia amasaruri ime achie onye gotayayia omwana. Mwana nare iga iga. Omwana oyio iga achete iga iga mama amokore buna atagete gose omwana nonya nochete aa. Aye omwana noyo arenge ande nsa, omwana noyo ano. Kwamorora? Omwana no ee namorora bono na bono igo okaete ndinde, bono iga etageti chirare nonye emerongo ebere, mwana oyo arenge iga abori kere gese ganyoka ere gachiete kare, omwana okaigwa ase achire. Omanyete, omwana oyo achete gacha abere na inche, ngotechi onde abwate agantomera omwana gocha ng'a bono abugete ng'a ngonstware. Bono mwana oyio achete abere na inche naende omwana oyio tari koirana. Naigwete omanye gwaetwa igoro ng'a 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 omwana oyio nkoirana, akoirana gochia aye. Nere ogoteba omwana nkoirana gose tari koirana. Aye baba, ochia gwakwanire buya, enchera ngogete na omoche okore one iga, nomanyete konya namomisiri bobe, inche nainche aye naye tore koba, omwana otari gochia ande omong'ina oyio marisera arore arore naki agokora. Omwana noyo akobera igaa. Inche bori inche omonyene inche, inche buna ondoche iga inche, inche bori inche omoaka misati, omoche okore one gaikire igaa. Tari kogenda. Totenere eng'ana eyio.